Newydd yn barod ar gyfer haf yn yr Almaen. Braf I byd nhw. O hynny sel! Ac o'r diwedd, mae Boženík yn cael ei gol. Croesiad gwahanol, croesiad dwyllodd am ddiffyn Cymru yn llwyr. A mae Boženík yn sgorio am y 7th tro dros I wlad. A nawr da chi ryw ofni y galler llifddore agor. Slovakia 2, Cymru 0. Mae'n deud digon, na tal ni'n ellu'r pwynt ddigon pa mor hawdd mae'r croesiad yn dod I fewn yn fama. Mae Slovakia yn cymryd y dafliad, a mae'n dod yn ôl at y dyn sy'n cymryd y dafliad. Jordan James erbyn y diwedd ydy'r dyn agos ato fo ddim yn gwneud digon I gael y croesiad yna lawr. A wedyn, yn yr ardal na lle ti'n gobeithio bod Ben Cyfango allan gwarchod y postyn agosa mwyn clirio. Yr un amddiffynwyr Cymru yn y fan ar lle I glirio. A mae'r dyn yma'n cael ei gol, a mae'n dalcyn caled o hyn ymlaen yn sicr. Ond gêm gyfeillgar neu beidio, mae rhaid cael yr awch na I stopio'r croesiadau llawer gwell.